Так. Легко вытру. Физкультура, ребята, физкультура. Вот так вот.